Boasa ibungkusi ho sude abitmi tu bagas koper i? Naeng tu dia ho? Eh? Naeng laho nama au sian jabu on. Ndang tahan be au tinggal dison. Tiap ari iba ilagalagai. Nga denggan i laho sian on. Naeng hupalaho hinan do, alai untung ma sadar ho. Mate ki jo, lari sian na hukonsep. Memang molo jolma ndang boi diatur di jabu on, tumagon do marlaoan, daripada manambanambai arsak. Ana uli i, nga keputusan na denggan i. Hudukung ho, boru, hudukung. Porlu ho ongkos, asa hulean. Aduh, boha nama on. Hurimpu do ilagai au laho sian jabu on. Ndang pola lean au ongkos. Adong do hepengku. Ba na denggan. Tuani ma i, ndang moru hepengku. Rimpu do huorai ho laho sian jabu on. Ndang sanga i, ndang sanga, asa boto ho. Da? Godang nai gellengku, ndang holan ho, ndang holan ho sipikirhononku. Molo so tarpangke memang ingkon laho do sian jabu on, asa boto ho. Gabe lam ilagai iba. Irimpu ho do au songon omak ni jolma i. Tangis molo ditinggalhon gellengna, au daong. Aloja au pagodagodakhon ho. Naeng ditambai ho dope arsakku. Tumagon ma mate ho daripada manusai au, asa boto ho. Alai ingot. Molo nga mangalangka patmi sian jabu on laho sian on, unang be mulak ho tu jabu on da. Ndang be gellengku ho, unang be jou ho au omakmu, asa boto ho. Gabe ise omakku? Bodatan gabe omakmu, bodatan. Rimpu ho do karso sian au. Au do manubuhon ho, ndang ho manubuhon au. Hususun pe muse abit on tu lemari. Au do iogapi ho. Sipak do annon ho. Asing gabe ho na ancam balik iba. Ndang mungkin laho iba songon on. Ba sarang jai laho, Kak. Ndang itahan oma au, lam ipalaho.